Дьэ бу айаннаан кэллибит. Биир барарбытыгар примерно үс суукка курдук марайдаабыт, кэлэрбитигэр икки хуукканан кэллибит, икки хууккаттан тахханнан. Би в общем Анаабырга үс күн буоллубут. Онно ити үс күн буоларым буоламмын мин элбэҕи размышляйдаатым, онно просто элбэх интэриэһинэйи көрдүм. Мин онно дьон барытыгар а кыратык хайыыбыт да Уолтар кыратык кыра хайыыбыт да Чэ, уруй-айхал буоллун Дьокуускай куораттан. Биһиги дьэ бу хайаатыбыт, кэллибит Хахаригар. Чэ, примерно аҕыс күн буоллубут. Үс күн барарбытыгар айаннааппыт, ото кэлэрбитигэр икки, иккиттэн тахха күн. Чанаабырга бии примерно үс күн буоллубут. Чэ, аны үс күн буоларбытыгар то просто элбэҕи көрдүбүт, просто то хараҕым арыллан кэллэ диэбит. Уонна Анаабыры то просто интэриэһинэй дойду дии анаатым. Кии онно туризм өттүтүгэр айыннары Канада диэн аат. Ханан көргүтү кыһын хэп онно күн таххыбат. Ота хайын онно күн киирбэт дойдута диэн. Онно өссө биэ хааны биир хака дьону билиэххитин наада. Наада. Бииги хахалар хахаларга биэх эмиэ муоралаахпыт. Море Лаптевых. Эгатын дойдуга муораҕа бара-бара хинньанаҕыт. Бии хака сирин муоратын көрбөккө сылдьаҥҥыт. Это мин ол Лаптев, море Лаптевых тиийбэк тиийбэтим, но ханаабар ото февраль иһин диэки өссө бара сылдьыам диэн баҕар хайын игин он обязательно ол море Лаптевых тиийэмин көрүөҕүм. Ханан көрүҥүт биэхэригэр маржалардаахпыт, маҕан эһэлэрдээхпит, табалардаахпыт, иҥин арахылгылар быча бар тоҕо кыыл бытараа элбэх ээ. Дьонно итиэннэр анаабырга барамын мин жестко маннык туу токкуйдаатым ото. Хаха эрэ просто красивая эбитэ. Элбэх интэриэһинэйдэрдээх эбиппит. Уонна бэйэм хах эрин кэрийбэккэ сылдьаммын, тоҕо атын дойдуну дойдулары кэрийиэхпиний диэбит курдук. Ол иһин дьоҥҥо барытыгар совет этэ Һааскылаахха барыһыдьыҥ, барыҥҥыт көрүҥ. Особенно желательно февральга бараарыҥ, чтоб ити море Лаптевых барар курдук. Ыннара мыыстарыгар тиийэр курдук. Онно маржалар, маҕан эһэлэр бары табаллар. Мин февральга аныгыскы барыам этэ дии санаатым. Ол иһин Анаабыр олохтоохторугар олохтоохтору барыгытыгар махтал, үчүгэй көрсүбүккүт. Уонна туох бу Хаваалларга особенно Хавайл ситилэргэ өссө махтал. Уонна ити Хавайл массыына бэйэтин надежноһынан миэхэ көрдөрдө.